מיר דערציילט נאך רבי יוסף חיים זאנענפעלד זכרונו לברכה, ס'זענען אוועק אפאר קינדער, אבער ער איז געווען שטענדיג פרייליך און לעבעדיג, האט מען אים געפרעגט וויאזוי ביסטו אזוי פרייליך, דיר אוועק אפאר קינדער, האט ער געזאגט פארן עולם אז ווען ס'איז דא א ערד ציטערניש, הייבט דער עולם צו לויפן, מ'לויפט דא מ'לויפט דארט, וואס לויפסטו דארטן, דארטן קען, פונקט ווי דא האט זיך געעפנט די ערד קען זיך דארטן אויך עפענען, וואס איז דארטן פארזיכערט מער פון דא, פונקט ווי דא איז אפן קען זיך קענסטו דארטן אויך אריינפאלן. און וואס איז יא די עצה ביי ערדציטערניש? לויפן אהין און אהער איז נישט קיין עצה. וואס איז די עצה? איין עצה איז דא. זיך צובינדן פון אויבן אז זאלסט נישט אנרירן די ערד, דעמאלטס ביסטו א פארזיכערטער. אז ביסט צוגעבינדן פון אויבן רירסטו נישט אן די ערד. זאגט די עצה איז, צרורה דלעילא אז דו ביסט צוגעבינדן, צרורה לשון קשר, ביסט צוגעבינדן אויבן, דביה חיי כולא אין דעם האסטו די גאנצע לעבן. אז ביסט צוגעבינדן אויבן, ביי יעדן ערדציטערניש, ביי יעדן פחד, ביסטו צוגעבינדן צו דעם אייבערשטן. דאס איז די עצה ביי ערדציטערניש, אז דו ביסט צוגעבינדן אויבן, רירסטו נישט אן די ערד, ביסט צוגעבינדן צו אויבן, וואס טייטש, דו ביסט מאמין אין אייבערשטן, ביסט בוטח אין אייבערשטן, ווי רשי הקדוש זאגט אין תהילים ל"ד, א פסוק וואס מען זאגט ולא ישמעו כל החוסים בו, ולא ישמעו כל החוסים בו, זאגט רשי וואס טייטש ולא ישמעו? זאגט רשי ולא יתחרטו לומר אשמנו כי חסינו בו, האט נאך קיינער נישט חרטה געהאט זאגן אשמנו קלאפן אשמנו ווייל ער האט געהאפט צום אייבערשטן, קיינער האט נאכנישט חרטה געהאט, קיינער האט נאכנישט געזאגט קיין אשמנו האט געהאפט צום אייבערשטן, פון בוטח זיין אין אייבערשטן איז נאר מען פארדינט אז מען בינדט זיך צו צו אויבן, מען איז בוטח אין דעם אייבערשטן, מען איז בוטח אין דעם אייבערשטן. ולא ישמעו כל החוסים בו, ולא יתחרטו לומר אשמנו, האט קיינער נאך נישט חרטה געהאט צו זאגן אשמנו, האט געהאפט צום אייבערשטן, דא איז ער פארזיכערט. ס'שטייט ביים שיר של פגעים ביי יושב בסתר, דאס איז ידוע, דאס איז די קאפיטל וואס היט אפ פון אלעס, לא תאונה אליך רעה, ונגע לא יקרב באהליך, כי מלאכיו יצוה לך לשמרך בכל דרכיך, שטייט דארט אין פסוק כי אתה ה' מחסי. זאגט רשי הקדוש אז ס'פעלט דא א ווארט, וואס דארף דא שטיין? כי אתה אמרת השם מחסי. א פארוואס קריגסטו די גאנצע שמירה? פארוואס ביסטו אפגעהיטן פון אלץ לא תאונה אליך רעה? פארוואס ביסטו אפגעהיטן פון אלעס שלעכטס? ווייסט פארוואס? ווייל דו האסט געזאגט השם מחסי. בלויז וועגן די צוויי ווערטער ווייל דו זאגסט השם מחסי דו האפסט צום אייבערשטן, וועגן דעם ביסטו אפגעהיטן פון די אלע זאכן. כי אתה אמרת, ווייל דו האסט געזאגט השם מחסי, אין פסוק שטייט כי אתה השם מחסי, זאגט רשי אז ס'פעלט דא א ווארט כי אתה אמרת השם מחסי, זאגט רשי והרי זה מקרא קצר, ס'איז א מקרא קצר ווייל ס'פעלט דא א ווארט. די וועלט זאגט א ווערטל, והרי זה מקרא קצר, א רשי זאגט מען בעט דיר נישט צו ענדיגן גאנץ תהלים, מען בעט דיר א מקרא קצר, צוויי ווערטער בעט מען דיר, זאגן השם מחסי, לעבן מיטן אייבערשטן, השם מחסי און דעמאלטס ביסטו פארזיכערט, דעמאלטס ביסטו פארזיכערט, ביסט פארזיכערט ווען דו ביסט מגביר די אמונה אינעם אייבערשטן. דערציילט רבי אברהם גענעכאווסקי, ער איז אריינגעפארן פון בני ברק אין ירושלים מיטן באס מיט זיין זון, און ווען ער איז ארויפגעגאנגען אויפן באס איז אים אראפגעפאלן דער זייגער, ס'האט אויפגעהערט צו גיין, ער איז אנגעקומען קיין ירושלים, האט אים זיין זון געזאגט לאמיר אריינגיין קויפן א נייע זייגער, האט ער געזאגט ניין א שאד די געלט, מ'קען דאס פאררעכטן, מ'קען דאס פאררעכטן, ער איז אריינגעגאנגען צו א זייגער מאכער עס פאררעכטן, און דער זייגער מאכער האט אים געזאגט אז יא מ'דארף נאר בייטן די באטעריע, די באטעריע איז אויסגעגאנגען, מ'דארף בייטן די באטעריע. האט רבי אברהם גענעכאווסקי געפרעגט דעם זייגער מאכער, וויאזוי איז דאס געשען פונקט, וויאזוי איז דאס געשען פונקטליך ווען ס'איז אראפגעפאלן דער זייגער, פונקט דעמאלטס איז די באטעריע אויסגעגאנגען? פונקט ווען ס'איז אראפגעפאלן פונקט דעמאלטס איז די באטעריע אויסגעגאנגען, ווי אזוי איז דאס געשען צוזאמען די צוויי זאכן? האט ער אים געזאגט, רבי, איר פארשטייט נישט, די סוללה איז דארטן געווען א סוללה חלשה, ס'איז געווען א שוואכע סוללה, די באטעריע איז געווען זייער שוואך, און אז דאס איז שוואך, איז פון יעדן נפילה, פון יעדן פאל, ווערט עס אויס, ענדיגט זיך עס, ווייל ס'איז געווען א סוללה חלשה, די באטעריע איז שוואך, איז פון יעדן נפילה ווערט ער אויס. רבי אברהם גענעכאווסקי איז אריינגעקומען אין טשעבינער ישיבה, האט ער געזאגט פאר די בחורים, איך האב היינט געלערנט א גרויסע זאך, אז טאמער ס'איז א סוללה חלשה, א שוואכע סוללה אין אמונה, ס'איז א שוואכע סוללה, איז פון יעדן נפילה ווערט דער מענטש אויס. פארוואס? ווייל די סוללה איז שוואך אין אמונה, איז פון יעדן נפילה ווערט ער ווערט ער אויס מענטש. אבער אז דער מענטש פילט אן, ער איז מטעין דעם סוללה, ער פילט זיך אן מיט אמונה, ער פילט זיך אן מיט אמונה, מיט אמונה. אין ירושלים פלעגט מען זאגן אז דער צמח צדק האט געזאגט פאר איינעם, טראכט גוט, עט זיין גוט. האט מען געזאגט אין ירושלים, טראכט גארנישט עט זיין נאך בעסער. ס'איז דא אמאל א בחינה פון א מענטשן, טראכט גארנישט, בטח בהשם, השלך על השם יהבך. אוודאי און אוודאי דארף זיך משתתף זיין בצרתן של ישראל. מען דארף מתפלל זיין אויף אחינו בני ישראל, מען דארף עס מיטלעבן מיט זיי, דאווענען אויף זיי, אבער נישט אריינגיין וועגן דעם אין אייגענע פחדים וועגן דעם, אויף דעם רעדט מען טראכט גארנישט וועט זיין נאך בעסער, נישט אריינגיין אין קיין אייגענע פחדים אויף דעם, נאר פארקערט, אזוי וועסטו קענען דאווענען. זאגט די מהרל, זאגט עס אין בבא מציעא ל"ג, זאגט די מהרל אז מ'עט לייגן א ברעט, מ'עט לייגן א ברעט פון איין וואנט פון איין וואנט צום צווייטן וואנט, אוועק לייגן א ברעט, דער מענטש וועט גיין אויפן ברעט וועט ער פאלן? ניין, ער וועט קענען גיין אויפן ברעט און נישט פאלן. ווי וועט זיין טאמער עסט נעמען די זעלבע ברעט און עסט אים צובינדן פון צוויי הויכע בנינים און שנעלער פון איין בנין וואס איז פופצן שטאק הויעך צום צווייטן בנין, און עסט זאגן דעם מענטשן גיי אריבער אויף דעם ברעט. זאגט די מהרל נאר ער איז קרוב אל הנפילה, נאר פון טראכטן פון פאלן וועט ער גלייך אראפפאלן, נאר פון טראכטן פון פאלן, ער ער זאגט ניינציג פראצענט זאגט די מהרל ער וועט אראפפאלן, פארוואס איז ניינציג פראצענט ער וועט אראפפאלן? ווייל ער טראכט פון פאלן, ווייל דארטן טראכט ער פון פאלן, ווען איך גיי אויף דעם ברעט דא אויף דער ערד, צוגעבינדן פון איין וואנט צום צווייטן וואנט ס'ליגט אויף דער ערד, טראכט איך נישט פון פאלן ממילא פאל איך נישט, אבער טאמער בינדסטו עס צו פון אין אזא הויעכקייט, און דעמאלטס גייסטו אויף דעם איז דער ניינציג פראצענט וועט פאלן, פארוואס זאל ער טראכטן פון פאלן? דאס איז די טייטש זאגט דער מהרל א וואס? אז די טראכטן דאס מאכט די זאך, ווען דער מענטש טראכט פון דעם וועגן דעם פאלט ער. במה דברים אמורים אז אונז האמיר דא זיך צוגעוויינען אביסעלע נישט טראכטן אזויפיל, אויפהערן צו הערן די קאווע נייעס, אויפהערן צו הערן אזויפיל די נייעס, און אויפהערן צו טראכטן אזויפיל. נאר נאר וואס טראכטן? טראכטן פון בטחון אין אייבערשטן, טראכטן הוא לבדו עשה ועושה ויעשה לכל המעשים, און ממילא וועלן מיר נישט פאלן. אז די ווי די מהרל זאגט אז די מחשבה מאכט די נפילה, און ממילא אז אונז וועמיר אויפהערן צו טראכטן אזויפיל וועלן מיר נישט זיין געפאלן ביי זיך, וועלן מיר זיך קענען שטארקן, זיך שטארקן, אויסנוצן די זמן אויף א קרבת אלוקים. אויסנוצן די זמן, נישט דעם עת צרה ליעקב וממנה יוושע, מ'טוט עס אויסנוצן פאר קרבת אלוקים. ס'איז דא א איד אין בני ברק, הייסט ער רבי יצחק מרדכי זילבערשטיין, דער איד קען נישט רירן אפילו איין אבר אין גוף, ער ליגט מיט א ניוון שרירים, ALS, ניוון שרירים, ער קען נישט רירן איין אבר אין גוף, א איד א גרויסער תלמיד חכם, מען קומט אריין צו אים, זעט מען אז ער איז פרייליך, ער איז גאר פרייליך, האט איינער אים איינער אים געפרעגט אמאל, ווי אזוי ביסטו אזוי פרייליך, איז א איד וואס לערנט א גאנצע טאג, אבער קען נישט רירן איין אבר אין גוף און ער איז אזוי פרייליך, האט מען געפרעגט ווי אזוי ביסטו אזוי פרייליך, האט ער געזאגט אז ס'שטייט אין זוהר הקדוש אז מחשבה און בשמחה זענען די זעלבע אותיות. מחשבה און בשמחה האבן די זעלבע אותיות. פארוואס? ווייל ס'איז דא איין זאך וואס מאכט א מענטשן בשמחה. וואס? די מחשבה. ווען ער טראכט פון פרייליכע זאכן, פון גוטע זאכן, דעמאלטס ווערט ער בשמחה. ער טראכט פון צובראכענע זאכן, פון טרויעריגע זאכן, ווערט ער טרויעריג. די שמחה מיט עצבות, דאס איז א רגש וואס איז חל אויף, אויף וואס איז דאס חל? אויף א מחשבה. ווען דו טראכסט פון פרייליכע זאכן ווערסטו בשמחה, טראכסט פון צובראכענע זאכן ווערסטו בעצבות. האט ער געזאגט, האט געוואלט מסביר זיין וואס הייסט דאס מחשבה בשמחה האבן די זעלבע אותיות, האט ער געזאגט אז א מענטש מיינט אז ער וועט האבן א דירה אין שנעלער און ער וועט האבן א דירה אין שווייץ און די אלע חובות אין באנק וועט זיין געדעקט, דעמאלטס וועט ער ווערן בשמחה, דעמאלטס וועט ער זיין פרייליך. זאגט ער, קוק אויף דיין רעכטע זייט וועסטו זען א איד א גביר, מיט גוטע קינדער, מיט אלצדינג, און ער איז צובראכן, פארוואס? איך ווייס נישט. קוק אויף די לינקע זייט וועסטו זען, זאגט ער, מען זאל קוקן אויף אים, וועסטו זען א איד וואס קען נישט רירן איין אבר אין גוף און ער איז פרייליך. דו ווייסט פארוואס? זאגט ער, ווייל דער גביר אויף די רעכטע זייט, ער טראכט פון די זאכן וואס ער האט נישט. און איך טראכט פון וואס איך האב יא. ער טראכט פון וואס ער האט היינט פארלוירן, אפילו ער האט 12 מיליארד דאלער, אבער ער טראכט אויף די האלבע מיליאן וואס ער האט היינט פארלוירן, וועגן דעם איז ער צובראכן. איך טראכט פון דעם וואס איך האב יא. ער קען נישט רירן איין אבר אין קערפער, אבער איך האב קינדער, מיין חתונה קינדער, ער טראכט פון די גוטע זאכן. זאגט ער, זעסטו אז ס'איז דא איין זאך וואס מאכט די מענטשן בשמחה, די מחשבה. וואס דו טראכסט, אויב אזא איינער ווי רבי יצחק מרדכי קען זאגן אז ער קען זיין בשמחה פארוואס ווייל ער טראכט פון די גוטע זאכן, קען יעדער איינער טראכטן פון גוטע זאכן, פון זיינע גוטע זאכן און ווערן בשמחה. במה דברים אמורים? אז די טייטש איז אז די מחשבה מאכט די זאך, אז א מענטש וויל ער זאל נישט אריינפאלן אזויפיל אין קיין פחדים, ער זאל נישט ווילן, איז הער אויף צו טראכטן אזויפיל, הער אויף צו טראכטן אזויפיל, ווארף זיך ארויף אויפן אייבערשטן, ווי מען האט פריערט געזאגט, טראכט גארנישט וועט זיין נאך בעסער, כי אתה ה' מחסי כי אתה אמרת ה' מחסי, לייג זיך אריין טאקע מיט אמונה אינעם אייבערשטן. און דעמאלט זעמער דאך פארזיכערט, ווי ס'שטייט. א פסוק אין תהילים יקראני אין תהילים נ' שטייט א פסוק יקראני ביום צרה אחלצך ותכבדני זאגט רשי הקדוש די לשון אחלצך ותכבדני זאגט רשי כי זהו כבודי שאושיע את הבוטחים בי, דאס איז מיין כבוד איך זאל העלפן די וואס בוטחים בי, דאס די וואס זענען בוטחים בי, די וואס גלייבן אין מיר, זענען בוטחים אין מיר, זיי טראכטן פון מיר. מען זאגט נאך רבי נפתלי ראפשיצער האט געזען אמאל א לוליין, דער וואס קען מאכן די, ער איז אראפגעטאנצן פון א פאר שטאק און ס'איז אים גארנישט געשען, ער איז אראפגע, ס'איז אים גארנישט געשען, האט אים רבי נפתלי ראפשיצער געפרעגט ווי אזוי מאכסטו עס, אראפגעטאנצן פון א פאר שטאק און ס'איז דיר גארנישט געשען ווי אזוי, האט ער אים באוויזן אז ס'איז דא עפעס א דינע דראט פון אייזן, מען קען עס נישט זען אפילו, א דינע דראט פון אייזן, האט אים באוויזן ווי ער גייט אראפ ווייל ער האלט זיך אפ אויף דעם און אזוי גייט אראפ, ער האלט זיך אן אין דעם דינע דראט, און אזוי געשעט אים גארנישט, און דערפאר איז אים גארנישט געשען ביים פאלן. האט געזאגט רבי נפתלי ראפשיצער, איך האב זיך דעמאלטס אויסגעלערנט, אז א מענטש האלט זיך אן אין דעם דראט אין די אמונה, ער האלט זיך אן אין דעם אייבערשטן אין די אמונה, איז ביי יעדע נפילה וועט אים גארנישט געשען. ביי יעדע נפילה אז דו האלטסט זיך אן מיט די אמונה, די אמונה כי אתה ה' מחסי, וועט דער רבונו של עולם אוודאי העלפן, מיר זאלן אלע אויסגעלייזט ווערן בתשועת עולמים במהרה.